There chiklo niphai phli, 2026 arni, Tarapung ahavar along BJP mass joining a-program mesen pen pachun pon longlo. Nilip number 25, Nilip MAC constituency keparlo, nongnam kachethangnei, Borpung Tarapung apirthe along, BJP mass joining a-program mesen pen pachun pon longlo. Labangso amei along Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC abitung, kedo-an pen kapaphitnei lapen nongnam kachethangnei, kedam kevang kesungnei adim along Doctor Tuliram Ronghang lapen team keja kethe keding kedo-an chetongdun pen mei ardi pidunlo. Labangso amei along bang 3000 sose armu chetong ponlo. Hadak sitame non kedobom kadevelop nangji ason haihui sitame Doctor Tuliram Ronghang alangli pen kaningje pon ke, alo pen le kechak lote ase ta karklilo. Bonsitame tongsekot pen ke un-e sitame Borpung Tarapung angkang along tovar pachun pondet lote current ta prapjin pen nangliphitpo pusi than pon. Mass joining along inglong arat aphan Doctor Tuliram Ronghang alangli thetan thetan akerap kelong pon ajoine APHLC a-president Arun Hanse lapen Congress a-president Roland Tokbi alanglitum pangrumpet pen bang 70 sose alanglitum kedobom a-party along ningkan samse ajok BJP along mesen pen chepa-okdunlo pusi alanglitum pen than pon. Athe non nelitum kedodunji asong along ke tovar aphan sitame pachun pon vekpo, nelitum kesungnei ke lahenlo pusi alangli pen rat athengno klardak vaisap pen than ponlo. Doctor Tuliram Ronghang alangli non kepi ponji pu rat athengno kachechak tekang a-polling station long throk do. A-polling station along tin aphan neli power teler humni an a-polling tin aphan nangron ponpo lapen longle apatta mate purthimi akemang sitame hithi ruini angbong pen nangrong ponpo lapen kadokave arong sitame polling isi along pen rong 1000 nangron ponpo pusi alangli pen than pon. Tangte alanglitum pen lamthe le arju pon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, P News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Barok Ronghang, lapen Sarthe Engleng arong pen lake, Bidya Tokbi, Jiten Engleng, Babu Engleng, Robert Terang, Mensing Kro, Kanbura Engti, Bijoy Killing, Bimol Lekthe, Kison Tokbi, Devin Tokbi, lapen ke Mongol Bey. Lapen adunthu APHLC, lake GP polling station pen lo, nang het jong ilitum polling station kimi along lo, alanglitum chehok pen APHLC methang asong che-o pensi, BJP along nangchepa-olo, ladak alanglitum lahenlo, Ranuram Rongpi, Iyup Rongpi, Hana Singnapi, Burai, Bina Engtipi, Seya Tokbipi, Kaching Lengpi, Robi Phangchopi, Robina Rongpharpi, Solomon Rongpi, Chandro Engleng, Manisha Engti, Sondon Ronghang, Daniel, lapen ke GP thakthak lo, Congress. Aphrang Tarapung along vanglo. Laso aphi abangke Upper Tarapung abang ta neli. Halaso Tarapung kevang ahut ke rat pen lam kachepechoi, public interaction asai angdeng. Laso public interaction asai angdeng along, lam kachepechoi asai angdeng along rat pen neliphan kenangsot asai angdeng keklem pon nangji pu neliphan nangchiniri ateng pen neli un-an keklem pon-etlo, isi hini dokok tahai. Lapen ke Upper Tarapung along neli election aphan campaign si kevang. Dak helicopter pen dak thotlo. Lasi laso tame dak kenangsot church ahem aphan ta laso tangka poisa laso si pikangdetlo. Lapen ke dak Lokhimon adoan nangji pulo la phli do, dak rong phli do, lahai tame pikanglo. Lapen ke dak arat atum men ke tovar, la tovar abangke non klem ponbomlo, laso ningkan isi angbong tang ponpo. Lapen ako pini abangke dak Arun Hanse ke hai APHLC a-president lo, Borpung Tarapung area angkang along, lapen Congress pen Roland Tokbi alangtum patirpi ponsi pini don 200 sose abangphu bangphi atum APHLC Congress pen che-o pen BJP a-party along klemrappet nangpo. Dak nelitum along pini nangdengponlo. Lapen ke dak kenangji arong atum aphan neli lam chakpi kanglo. Dak adontin kove rong suri isi kepiponji aphan akejoi pen council pen neli piponpo. Lapen dak Pobitro Rongpi akehai nangthanlo, aphrang aphrang neli dak theso aklim ta piponji pu lamchak ateng pen piponlaplo pusi neliphan nangpulo. Lapen ke non ke kove aklim abangsi edon pen rong suri isi council pen kejoi pipo. Lapen anparta ladak longle patta kelongle atum dolang, non hithi rui angbong dak local MAC Pobitro Rongpi aphan neli pulo, ladak hithi rui angbong longle patta kejoi pen ronpo. Lapen ke dak arat atum current avelang strict la, aphrang neli solar keronpon a solar chotlang. Lasi neli mahat dak mai dobom ahut ta commissioner pen chingki voilo. Alangtum prapjin pen pini office ave, si prapjin pen dak current nangpeleji aphan bor-iponpo pusi alangtum neliphan nangthanlo. Lapen anparta ladak power tiller polling station throk do. La polling station throk aphan council pen, agriculture department pen power tiller humni ni humkre hini akejoi pen rong rup kachotuki arat atum aphan kipiponji aphan neli pini pangdakponlo. Lapen hithi rui angbong la power tiller humkre hini ta nangpeleji aphan neli dak bor-ipon. Lapen anparta la long arat aphan patta keronponji pu arni, kopi arni si hotpon? Arni mane nipho bak aphi ke dak local MAC abang pon nangronponpo. Ladak ke ajahak ke wildlife sanctuary si keparlo, lasi patta pi-unji ma sir? Wildlife sanctuary along abang ke wildlife purire, la kapurire atum an ke long-etpo dak ke. Kapuri atum abang ke long. Abang ke medical sub center ta dak avepin. Medical sub center ke ahem kemerlo. Lasi dak doctor pini atum vangve. Lasi non la tovar tangdetlo pulote dak doctor ta nangtoipo. Tarapung nangkim kelang. Hala Tarapung abang ke kekimji aphan neli bor-iponpo dak abang ta. Sir, neli sonthom alam nangkarju do de. Mane, isi alam non nangli nangbonailo netum ning aronglo. Dak tovar hedi. Seta non dak ke Tarapung si non main netum Tarapung asor ke dak pen Dolamara si bisi kacheleng. Laso aphuthak nangli kopilo, laso aphuthak ke mohan neli pangdakponlo. Neli un-an ke laso ningkan angbong Assam Mala mesen atovar, nangtum Assam Mala atovar ke mesen. Laso atovar kevangponji aphan Dolamara lapen Upper Tarapung pen Langlokso. Lalo pulote isi a-connection abang joikepo. La un-an abang ke neli bor-iji. Athe nangtum matha seta Karbi atum ase aron barim atum lo. Honghari atum kechak ase ke ningkan isi hini aphi ta arklikli. Lasi pini ne chakanglo je non amatsi longphiji pu kali. MLA election do jadu, MLA election aphi abang ke neli un-an kabor-i pen la hini atovar kedengponji aphan neli bor-iponpo. Isi dolang sir, mane non isi abang non netum dak upper lower tame ICDS do, laso ICDS abang non puta nelitum along lason keklem abang thekponlong lang, suppose kedo pusi pu ahormu hortar ta netum along nangle seta ronredet titi labang neli kopilo. Lasi laso building kapasanctionji aphan neli prapjin pen bor-iponpo. Chok. Kelongle pulote nangtum asong do mati di. Hala song throk atum do, hala leaders atum alongle alangtum chehum do seta leaders atum kaita neliphan nangchetong, alangtum vangvang, lapen ahut pen nelitum meeting ado do, seta halaso ke neliphan kelonglepo aphai abang nangpipe. Choklo bo. Tangte